أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Arkani. Aijja de asé 12 tarík, 12 mac, 2025. Aijja din óilde cúkkurbar. Onorár motón Arkanor bútoror duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foóila cúrur mazé Mongdu Haindafarar mazé de ar de asé Zamuinnar mazé ziín musolmanor fara ókkol asé, híinor mazé de asé Mogor fara ókkol buwái dibálla bóliyaré Mogor torfóttun, Mog bagir torfóttun kucíc gorór hoiyaré hoiyé de héndilla kessú hóbor onoráre zanaiyum buli cesta gorír. Toi ar de asé ziyán Arkanor bútore Mompra asé, Mompra híyanor mazé de asé militarir torfóttun de asé háwaiye hámla gorónor zoriya, bom ókkol dron loi hámla gorónor zoriya becá beci Mog ókkol ar de asé sibiliyan ókkol, awam pablik ókkol moijjé hoódde híinor babote kessú hotá hoiyum. Ar de asé aró Arkanor zobinor bútore Mongdu Busidar asé de híinor mazé de asé Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré de asé din bodin Mogor parti ókkol, zin ducmon ókkol asé, munafek ókkol, híin loiyaré de asé lorai ódde, din bodin de asé ARSA torfóttun de asé taráre zobordos gorí ar hámla salar hoódde, híinor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Aró Bangladecor de Bormar boutari elakar mazé ziín Mog bagi ókkol asé, híinolla bóliyaré Bangladecótti kessú manúic ókkole dhoilla boidhala saman ókkol, tel ókkol, moris ókkol, soil ókkol anédde héndilla thaimor mazé. Toi Bangladecór sorkaror BGBr átor mazé dóra háiye hoódde híinor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Toi hás gorí de asé foóila cúrur mazé ziyán Haindafara de Zamuinna asé Mongdur mazé, híinor mazé musolmanor gór ókkoloré de asé Mog bagir torfóttun siyara gari ókkol loi zaiyaré de asé dhuli diyaré bicá félai baade ziín musolman ókkol Bangladecór zobinor mazé nizor gór bari cúriyaré híjrot goijjé de manúic ókkol asé, hítarar gór ókkol moidan banaiyaré de asé, gór ókkol baniyaré ziín Bormar bútore Mog ókkol baciyaré aiccé de asé dhoilla boidhala zagattún, híinoré de asé musolman farar mazé de asé, hítararé de asé sáhara der, hítarar góror mazé de asé gór bani der, hén hoiyaré kessú maincé hoódde dehá zar. Aró Arkanor zobinor bútottu kessú maincé noó hén hoiyaré aiyér. Hás gorí de asé híyan zodi kiliyar báfe zodi Arkanor zobinor mazé ziín manúic ókkol asé, hítarar torfóttun zodi sáf sáf gorí aró zodi buzái diya aiyé de óile, kiliyar báfe buzái diya aiyé de óile onorá zanaibálla cesta goríyum. Hás gorí yíanttún de asé hoyek din ageyó Arkanor zobinor mazé musolman ókkolor farar mazé Mog ókkoloré de asé gór ókkol bani der, ziín niki musolmanor sompotti ókkol asé, guru sóol ókkol asé, híinoré Mog bagi ókkole loi zaiyaré de asé adamuli fadamuli thiañ der. Héndilla din bodin hotá ókkol soillé de asé, kessú kessú zagar mazé héndilla soillé de asé, musolmanor duan ókkolottún de asé dhoilla boidhala malamal ókkol loi zaiyaré Mog bagi ókkole thiañ fuicá adamuli diyé de héndilla híyan sóiyi zana giyé. Arekkán de asé ziyán niki musolmanor zagar mazé ar farar mazé de asé Mog ókkoloré de asé gór bani der hoódde Mog bagi ókkole, híyan de asé kiliyar báfe zani faridde óile onoráre incállah zanaibálla cesta goríyum. Toi hás gorí Bormar bútore ziyán Mompra asé, híyanor mazé de asé militari kaunsilor torfóttun de asé hámla gorónor zoriya, háwaiye hámla gorónor zoriya becá beci manúic ókkol mora giyé, aró becá beci manúic ókkol gáil óiye hén hoiyaré de asé Mogor midiya ókkole leké de dehá zar. Toi din bodin de asé Mog bagir torfóttun mesej ókkol lekí aiyé de dehá zar, militarir torfóttun háwaiye hámla gorónor zoriya pablik ókkol, sibiliyan ókkol, manúic ókkol morer hén hoódde dehá zar. Militarir torfóttun din bodin de asé Arkanor zobinor mazé ziín Mog ókkol asé, Arkanor zobinor mazé de asé ziín zalem ókkol, Mog bagi ókkol asé, hítararé de asé becá beci hámla ókkol salar din bodin. Ziín Mog ókkol asé, híinoré de asé lossor faiyé hén hoódde óile zaga híyanoré de asé mariyaré de asé militari kaunsilor torfóttun moidan banai féle. Becá beci Mog bagi ókkol din bodin moredde asé dehá zar. Hás gorí zendilla niki Rohingya koumoré militari zalem sorkar híbe zulum goijjé, yá de asé ziín Arkanor mazé Mog ókkol musolman ókkol asé, taráre kessúre bas no der, ziín militari asé, hítarar torfóttu háwaiye hámla gorónor zoriya fottí ek dóronor manúic de asé nuksan ór, fottí ek dóronor manúic de asé gáil ódde din bodin dehá zar. Toi aró Arkanor bútore Arkan Rohingya Salvation Army ziín mujahidin ókkol asé, Rohingya koumor hókolla bóliyaré, Rohingya koumor azadilla bóli din bodin de asé Mog bagi ókkol loi fait goródde báiyain kín asé. Toi báiyain híine ziín Mog bagi ókkol, ducmon bagi ókkol asé, hítarar théramor mazé gáñthi ókkol zaiyaré de asé, alhamdulillah, añárar mujahidinor torfóttun hámla ókkol sola. Toi de asé ziín Mog bagi ókkol asé, híinoré de asé háribolla, hítararé de asé dáibolla cómoi no de. Din bodin de asé Mog bagiré zeçé far, ze ze durot asé Mog bagi, hé durot zai zaiyaré marer, alhamdulillah. Allah pake de asé mujahidin ókkoloré fottí uggúa mukabalattún, fottí uggúa loraitún de asé kamiyabi gorér. Onorá farodde óile mujahidin ókkolólla Allar hañsé dua goríba. Aró Rohingya koumor bútore dhoilla boidhala partir báiyain ziín asé, híine yó de asé Mog bagi ókkol loi de asé lorai goríbolla bóliyaré, Arkanor mazé de asé maa boinindor bodola loibolla bóliyaré laimmé de dehá zar din bodin, alhamdulillah. Aró zodi ettefak ettehad iyaré zodi fottí uggúa parti ARSAr fúañti sáñt diyaré zodi Rohingya koumor azadilla bóliyaré, Rohingya koumoré decóttu nilai félai de abbar decór mazé wafas zaibolla zodi kucíc gorédde óile, cómoi táite ettefak iyaré zodi maredde óile, incállah Mog bagi híba dáiboi. Arkanor zobinor mazé zibá Mog bagi asé, Mog bagi íba honó hálotor mazé Arkanor mazé thiki no faribó, añárar hókor mazé, añárar zobinor mazé. Mongdu, Busidong, Rasidong híinor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun dhoilla boidhala ocánti perecani ókkol gorér hoódde dehá zar. Aró híntu kessú kessú manúic ókkole ziín Mog bagi ókkolor dalal ókkol asé, hítara de asé zulum no gorér hén hoiyaré wafes zuab diyé de dehá zar. Hás gorí de asé, yar age añárar koumoré de asé militari sorkaror fúañti ziín accíl, militarir fúañti tabbe goittó de asé, taráre yó de asé ziyólot gola diyé de, taráre de asé zulum goijjé, ar de asé tabbe no goittó de gom manúic accíl de híinoré de asé zulum goijjé. Forok no goríyaré, kiyólla añára cúdu musolman de híyanolla bóliyaré. Te ehónor thaimot zin mobagi dalali gorédde asé, taráre yó zulum goríbo, sámnettún hodin gom tái faribó tarár loiyaré. Honó hálotor mazé gom tái no faribó. Zin mobagi loiyaré gom asé de héndilla kessú maincé de asé, mobagi zulum no goré hén híyaré din bodin hoiyaré aiyé de dahá zar. Ar de asé zin mozlum manúic ókkol asé Arkanor zobinor mazé, híine de asé mobagi zendilla hoór héndilla gorí sola forer, kiyólla hén óile Arkanor zobinor mazé de asé mogbagir hókumot soler de hétolla bóliyaré. Hás gorí añára hoiyúm Arkanor mazé de asé añárar hókolla bóliyaré, añárar azadilla bóliyaré de asé, añárar báiyainde mujahidin ókkole beca beci kucíc gorér, onora farodde óile taráre musaada goró, taráre de asé soport goró. Ar zodi taráre modot gorí no farodde óile, bálai gorí no farodde óile, Allar waste burai no goijjó. Toi aró Bangladecor de Bormar bordari elakar mazé mogbagi ókkololla bóliyaré zin Bangladecor kessú manúic, toi aró Bangladecor Kakrasorir manúic zin asé, Bandorbon elakar manúic zin asé, híine de asé mogbagi ókkololla beca beci saman ókkol, dhoilla bodhoilla cis bis ókkol de asé bordari elakattún far goráibolla bóliyaré beca beci kucíc ókkol gorér, din bodin far gorár surka báfe héndilla dahá zar. Aró kessú kessú manúic ókkolore de asé Bangladecor BGB torfóttun dóri féle de dahá zar. Hás gorí de asé Tennaf elakattún aró beci farar Rohingya koumor zin mogbagi dalal ókkol asé híin miyáre, ar kessú Bangladecor estániyo báiyainde miyáre de asé mogbagi ókkololla dhoilla bodhoilla saman ókkol far goráibolla de asé din bodin kucíc ókkol gorédde héndilla dahá zar, Bangladecor BGB torfóttun híyan hoiyé de dahá zar. Toi hás gorí añí ekkán añárar koumore hotá hoiyúm, Allar waste dalali gorá. Toi hás gorí de asé musolmanor birudde dalali gorá bondo goró. Farodde óile musolmanor fúañti sáñt diyaré de asé, mujahidin ókkolor fúañti sáñt diyaré de asé ham goríbolla kucíc goró. Fottí zonor hók Arkan hoóde híyan, fottí zonor de asé woton, wotonolla kucíc goró. Hás gorí Bangladecor muhajir rifuji kemor mazé hókkani ulamaye keram ókkole de asé din bodin Rohingya koumore de asé bálair torof dawot ókkol der, buraittú rukíbolla bóliyaré beca beci kucíc ókkol, mehénnot ókkol gorédde dahá zar. Hás gorí hókkani robbani ulamaye keram ókkol zin asé, híinore folo goríyaré, hítarar hotá mutabek soliyaré zodi añára duniyait zai fari de óile duniyait cánti faiyúm, ahératot zaile cánti faiyúm. Hás gorí de asé zin mujahid aleme din ókkol asé, jihador boyan ókkol gorédde, tarar hotá ókkol fúniyaré de asé Rohingyar nojuwan fuainde de asé jihador muhábbot dilor mazé foida gorér, Arkanor zobinor mazé de asé lorai goríbolla bóliyaré, jihad goríbolla bóliyaré beca beci báiyain toiyari lodde dahá zar. Beca beci cúkuriya hókkani ulamaye keram ókkolore. Toi añár hotá eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.